Assalamualaikum teman-teman, di video kali ini saya akan share bagaimana caranya membuat efek typewriter atau efek mesin ketik di DaVinci Resolve. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Di sini saya sudah membuka software DaVinci Resolve-nya, dan di sini saya sudah mempersiapkan bahan-bahan berupa footage video, dan di sini saya juga membuat voiceover. Jadi kita akan membuat teks muncul dan tentunya berdasarkan voiceover. Oke, di sini saya sudah membuat timeline baru. Oke, ini saya akan review terlebih dahulu. Setuju nggak kalau jalan itu ke depan bukan ke belakang? Itu adalah voiceover yang saya gunakan ya. Untuk latihan ya sepertinya tidak apa-apa ya untuk voiceover seperti itu. Oke, kita langkah awal yaitu kita nonaktifkan dulu media full. Kita aktifkan efek library. Lalu di sini di toolbox kita pilih title. Lalu di sini ada pilihan, ada teks, dua teks, basic title sama custom title. Kita pilih yang custom title. Kita klik. Kita double klik, atau teman-teman bisa tarik ke teks ini ke timeline. Kita nonaktifkan efek library, lalu kita aktifkan inspector. Nah, di sini terlebih dahulu kita ganti teks ini sesuai yang kita inginkan. Teman-teman bisa ubah jenis fontnya. Teman-teman bisa setting terlebih dahulu. Oke, langkah selanjutnya yaitu kita akan membuat efek typewriter-nya. Kita bisa pergi ke bawah. Di sini ada write on. Di sini teman-teman bisa setting, bisa lihat teman-teman di sini di pojok kanan ini ada titik yang paling akhir. Coba teman-teman geser ke kiri dan teman bisa lihat huruf yang ada di sini menghilang. Dan titik ini menunjukkan bahwa yang di kanan bila kita geser ke kiri, teks akan kepotong dari sebelah kanan ke kiri. Dan ini juga bila titik yang ada di kiri ini kita geser ke kanan, otomatis teks akan kepotong dari kiri ke kanan. Untuk membuat animasinya, pertama teman-teman harus menghilangkan teks yang ada di sini. Kita hilangkan teks, lalu kita aktifkan titik stopwatch-nya, kita aktifkan, kita klik. Setelah ada tanda merah, lalu kita geser ke durasi di mana teks itu sudah muncul secara sempurna. Kita geser kayak gini. Teman-teman bisa review terlebih dahulu. Setuju nggak? Agar cepat proses editingnya, teks yang sudah diedit tadi kita duplikat, lalu kita rubah sesuaikan dengan voiceover yang kita gunakan. Kalau jalan itu ke depan di write on ini, teman-teman bisa lihat di stopwatch ini ada tanda panah kiri kanan. Klik tanda panah yang kiri berarti otomatis akan menuju ke frame yang dimana ada tanda stopwatch yang kita aktifkan. Dan untuk menonaktifkan stopwatch ini, teman-teman bisa klik stopwatch ini. Setuju nggak kalau jalan itu ke depan bukan ke belakang? Oke, itu dia video kali ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum, sampai jumpa di video selanjutnya.